tha mi a' smaoineachadh gu bheil na Hearaich gu math diùid, tha iad ro dhiùid, chanainn. Is chan eil fhios agam carson, is mun dèidh rud dìreach chan eil iad cleachdte a bhith air an TV, no air a bhith air camara. Tha, no, tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud ann cuideachd leis a' Ghàidhlig. Tha feadhainn de dhaoine, chan eil iad a' faireachdainn gu bheil misneachd gu leòr aca le bhith a' bruidhinn Gàidhlig. Is tha sin, yeah, tha mi brònach mu dheidhinn sin. Chan eil e ceart idir. Tha Gàidhlig aig na Hearaich, an Gàidhlig as fheàrr. So, yeah, tha mi an-còmhnaidh a' feuchainn ri na sgeulachdan aig na Hearaich innse. Rudan cho beag bìodach mar a tha daoine eile, 's dòcha air an tìr-mhòr, a' smaoineachadh gur e rud beag bìodach a th' anns na sheepdog trials. Ach chan e, airson na Hearaich, 's e rud mòr a th' ann, tha e dìreach a' còrdadh rium a bhith ag innse na sgeulachdan beaga cuideachd, chan eil dad mòr, mòr air tachairt anns na Hearadh on a thòisich mi, like, earthquake status. Ach, yeah, tha tòrr diofar rudan eadar-dhealaichte is beag no mòr, tha iad uile cridhe na Hearadh.